Shalmange wagutu swara boda kari hana swargen swat sadise porenge ta swalaki tauba wani kinetto tawba umuge magan tin sharte mati bayan kora film tawba wani mer misalak balama mehek faafe kuran mehek misalak zine kur la qaddar allah mi emi furtama kama ke faafen en tawba mattaka e faafa ko e kuramunda faafe kam gane faafe hisab huttar adi kuren kurefe faafe kam ga wanama me devana far me enfurtama kama ki faafa huttalu kurumda faafa huttalu devana kama ki e faafa yak emburi rujua nuwana kama ge azum hituka khandelu den e faafa kurun kamattaka derave ekam man allah hadratun faafu song edeno ehme tin sharte ga mu edeno faafa huttalu mai faafa kurumun damokun tawba enwe furtama jen faafa huttalu ma foga den devana far faafa e faafa nukurana kama azum karna janekka e faafa kuraka tawba enwe em kiyan tawba ek tawawne ka madma ifaf kura em ei nuwan tawbai em huttala devana fara ifaf ruju nuwan hituwa ka azum kanala den ifaf kura uniti derave man allah tuga dhanwani faf usade bash em ei tin shart hamayma ikhlas terikmak me tin shart hamko fe mena tawba qabul kura allah subhanahu wa taala den misalaka miyek tawba nigota tin shart hamakuri kurma fogas ena insanaka bathi manekas fafen ene kure ara ganaidan ei hama tobi kam ename se manekkaw sene tawba wen allah subhanahu wa taala dewan far takwar ko tawba wes fafuswan ei allah subhanahu wa taala wahi kura fa qudusi hadise ga se mimiha ti mangila ena tawba wa fafussema fo anekka se ene fafe kurwe ena ga maqsad ki fafu nukurun ename insana ka baati bay far bay kurwen kure unima ena bune aluge veri ilahu mi ala fafuswan de allah subhanahu wa taala wahi kurwane alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub timan ilahuge alayen engijje e alaya faahfuswa kalakuak ehme ena faahfuswa ko wagutun danne e allah me ala faahfuswa ande me ala kukurei din hatarwana sharata ilmuna bayan kura fe ei bankana faafate ki insanu hakuta gulum faafate sak mihik mudale karagam foti nik haga karagam foti ehme jiyam et kurim bayan kurone tin kantog ituru emihige faraato ekam hin halal hoda maaf hodu ei mihun hagutog sharat e mihun hagutog masalaga bafar hure e mihegge gaatu ge wahage dekkun hudu eenaya e haggu ahulwariya maslahata kanota faada kanwe adi dakka mihe seti maslahata kanota faada kanwa zaato kant ifada halate ge mihekta ka hedu ako e miheka mi ech denji fu etira raddu kuren ekkam gaana mehen badalu shodaga akanota hadiya gotu gas ech raddu kanona jumla kon ena gaatu ga me hin he kurma maaf kurma edun ei ekam eggotaki den allah subhanahu wa taala adkuru biya e kankan islam ko fasih ko devane mi tauba wana goti mi kanka hamoima allah subhanahu wa taala me faafu sana won hama ayate danwalana mi kit qur'an allah subhanahu wa taala hi kurafan qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allah yaghfiru dhunuba jami'a ibamihum nafsutaka faafan israf ko faati man ilah altukuna kadefan vidalwash لا تقنطوا من رحمة الله تمامهم الله رحمة ما يسنواش إن الله يغفر الذنوب جميعا هم كشور الله هورها فافا فسوي هم فافا جنوجن بدوجن الله رحمة ما يسنواش أول من كلمتي أكمك إخلاص تركما كمان الله ما رجوه الله هورها فافا فسوانكم قرآن الله تعالى ونبيان قربا الله